quiero perder tus besos. Nuestra historia es un cuento. Mi hija, eres la que quiero. Tú eres mi gran deseo y yo te quiero enseñar todo el amor que yo te tengo. Tan sencilla que tú eres, para mí tú eres perfecta. Yo te quiero amar, te quiero enseñar el amor y más. Si eres perfecta, tu cuerpo hermoso que luce tan bello, y eso